Oke, jadi sebenarnya ini tuh adalah wishlist aku yang bakal aku beli di akhir tahun 2026 ini. Cuma berhubung kemarin tuh ada kejadian PC lamaku itu rusak. Ya walaupun sebenarnya bisa dibenerin, cuma mengingat perkembangan software editing zaman sekarang itu menuntut performa spek PC yang tinggi. So, makanya aku putusin untuk beli Mac Mini M4 sekarang. Langsung aja kita unboxing. Dan ya, Apple memang paling jago bikin produk yang looknya simple, tetap minimalis dan kelihatan mewah. Packagingnya ada dus tambahan, jadi kita harus buka dulu luarnya baru bisa unboxing Mac-nya. Ya, di dalamnya cukup simple ya. Langsung ketemu dengan Mac-nya. Kemudian ada kabel, dan ada buku panduannya. Aku beli ini versi yang base modelnya, RAM-nya 16 GB, kemudian storage 256 GB. Paling murah, dan aku dapat harga super spesial, yaitu di angka 8,5 juta aja. Chipsetnya udah M4 tentunya, cuma sayangnya storage-nya kecil, makanya aku tambahin pakai SSD eksternal sebesar 1 tera. Lihat nih bodinya, kecil banget ya, cuma sebesar telapak tangan aja ya, walaupun tangan aku nggak gede-gede amat ya. Bobotnya cuma 670 gram. Portnya lengkap, tapi cuma Type-C aja isinya. Jadi kalian udah pasti butuh yang namanya docking tambahan. Nah, di sini ada port HDMI. Untuk penempatan port-portnya cukup simple sih ini. Dipakai editing udah pasti lancar. Mau itu video, mau foto, mau desain, pokoknya buat kebutuhan aku sebagai videographer dan content creator di sekolah itu udah aman banget. Oke, minusnya dari Mac Mini M4 ini yaitu upgrade storage mahal ya. Harga SSD sekarang nggak ngotak ya, itu mahal-mahal nih, dan nggak bisa upgrade sesudah beli, jadi pilih konfigurasi dari awal. Karena storage-nya kecil, jadi aku tambahin SSD dari Seagate, terus dipasangin ke docking dari Ugreen. Ini tinggal pasang aja, gampang banget, dan langsung kebaca di Mac Mini kalian. Cuma di awal kalian harus erase dulu, karena Mac punya sistem hard disk tersendiri biar bisa running di macOS-nya. Dan untuk pemakaian sebulan ini aku nggak ngerasain ada masalah. Jadi ini tuh berjalan lancar-lancar aja. Kalau kamu editor, desainer, content creator, programmer, Mac Mini M4 itu cocok buat kamu.